Kardom Karbi solangdo arat, pini nelitum jo Konat Singnar arong penap ke Rongker Marjadi, lasi pini tarik 4 arni pini jo nelitum Konat Singnar arong ta non le kechisi kechedang longlo, lasi nanglangdun ik tha. Lake kechengsi adon ri-iklo jo. La non don selam lo, ladak lo pini kecho-i. Adovan vek abang ladak kali. Adovan vek ke inglong, inglong sitame, inglong kene kadokave than thili pen hotpot pen chepame dampo, pen kecho-i apor ke ladak si vangji. Lasi nangtum nanglangdun ik tha. Ladak lo, la first adon ri-iklo, kechengsi adon ri-iklo pen langdam thik nang, nanglangdun ik nang. Ladak nelitum kadokave pen don 100 do, don 100 pen, don 100 arat non pini non ke jo anerlo chitima si apinan ke an chichodam damlaplo. Tame pinan ke dorang ke la non kesonse loklo, lasi la kesonse along langdam si nang. Te, don rap atum jirpo jirpi atum. La pi aphan lo ho, metu aphan lo ho. Metu aphan lo lake. Penap ma? Rongker aphan si nelitum jo non chesik chedang bom. Arong alon aphan. Oh. La nang la alon pining ma? Oh, alon kipi pon ikpo pulo jo. Kalang ma? Methang ajutang. Oh, acha, acha. Ansose arong alon kipi pon. Kalang. Si bor-i pon. Kalang lo lake. Ili ong si alon chipipe pulo tangte bang ke bang si alon nangpipi bang avelo ke di. Acha, lapen ke kopine kesonsi dolang ma nangli? Nangtum ani matha ateng pen. Oh, dolang, nelitum, eson toni. Oh. Non si klem ik bom lang jo. Oh, oh. Chingvai pon bom klem bompo alon. Kalang, kalang, kalang. Ji aphan anam bang ke. Tu sa so nang choro lo de. La alon nelitum aphrang ladak Upper Dokmoka Konat Singnar arong nelitum ro don 100 do, penap kechoji adim lo dak henlo. Si non jo sarmar risomar nelitum lason chelang bom si nelitum klem bom. Laso, nangli kurusar lo ke di? Oh, neli kalang ilo. Kalang ma? Laso penap ke rat ahamphang pen kechok kechokche sitame ilitum keklem nangji, rat aphan keklem ponpi nangji pute arnam pen kechingki, ilitum kechepamesen nangji, ningkan ese kajang pen kechepame-et nangji pute ilitum henlo. Lasi penap kethok keji rong si ilitum mesen, vumur vukan mesen pute arnam arni ta ilitum ningkan ese aphan ke ilitum aphan ekerai ekom ke-order ji aphan si nelitum klem ponpo si nelitum aphan nangtum aphan choro pon. Choro lo de. Oi. Te penap ke jo ali ekdom lili lolo lang, oi, lang mipi lo ke di. Lasi nelitum ke la rong pen chingvai ponsi nelitum ke la ali rasam chipi ponte itum Karbi society atum ta la-an sose keme doji ma pusi nelitum ning matha pon. Choro lo nangliphan, nanglong pen la na birta, lam keme ke, kelong apot. Pen nangli ke kisi kedang loklo bo ho? Kisi kedang loklo. Aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan Karbi Rongker ahin pen kardom nangpajirlo, Konat Singnar arong ahin pen, nelitum Rongker aphan si chesik chedanglo, nelitum la karkli phejo dak Konat Singnar arong rat do-an, rong asar pen chenglok, kadokave rong 100 ne do, nelitum Konat Singnar arong arat atum, lasi chesik chedang kadokave aphan ta kero kepi parpik ke kadokave ta ning isipet pen nangdodun thek apot lapen ako Rongker akardom ta Konat Singnar arong pen Karbi Anglong arat aphan kardom. Choro ik parlo nangliphan ako. Komane kopine pini. Karbi Anglong arat aphan penap Rongker aphan kopilo nangli kethanji message pilo piji. Penap Rongker ke mane Karbi Anglong adang ke 5 tarik pusi Rongker thiklo pon lasi. Arong pin tame non son thak Rongker aphan punte pini pe advance pen Rongker adung kesapha ba lahai kethik. Lasi lason klemlo punte penap kechor ni sitame ining arong bhong pen sitame cholongpo. Lasi rat aphan ke kipuji ke la-an avelo. Oh, choro lo te. Lalo, non alanglitum pen ta lason abirta longlo, lasi penap ke ilitum ke karkli kaphi atum penap hor pensi ke pajirpo penap pusi penap ke ilitum kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta Rongker arat atum aphan an ke penap ta chu ingsam nangji, jun ingsam nangji. Lapen la than thili je hotpot chepamedet pen langroi langjeng itum ke lahai si chepameji. Lasi kadokave aphan ta chardom pemeka, chardi pemeka, ningkan vanglet, ningkan vangchor aphan pin kedamtang ningkan ason dang thasi. Pineng ta moneng asengkan non apor an nangpel mesen me-et me paliji aphan neli ahin pen ta arnam arno pen hirjume hanglo, Rongker kardom nangpajirlo, kardom.